Munsi wa Mungu ijambo navuze ko twabandanije mu ndwi nashimye uno munsi kumera nk'ugenda ku yindi point ntaronse umwanya wo guhagarara ko ku munsi wa Mungu ariko kandi nayo ifitanye isano n'ico twize ku munsi wa Mungu ariko ku batari bahari kimwe mu bintu bikomeye twarize yuko turi abana b'abantu twarize yuko turi abantu kandi twarize nk'abantu amarimite dufise abaje hagati mu ndwi twarize ingene Paulo yavuze ngo ntitwashimye kandi ntitwashimye kubabwira ubutumwa bwiza cyane ntitwashimye yuko igikorwa c'Imana turiko turubaka gihagarara ku bwenge bw'umwana w'umuntu ariko twashimye yuko ico twubaka gihagarara ku bushobozi bwa Kristo ariko ivyo Paulo akabivuga nk'uzi aho abantu tugarukira ariko kandi nk'uzi ubushobozi ilimite Imana ifise kandi bukora mu buzima bwacu. Rero muri indwi twarafase umwanya wo kwiga vy'ukuri kuri iryo jambo no kujya profondisa aho twabonye yuko tugomba kuba abantu bibabarira kandi tugomba no kuba n'abantu bababarira abandi mu buzima bwawe wakomerekejwe n'umuvyeyi canke wakomerekejwe n'uwari umufiance canke wakomerekejwe n'umukunzi wawe mu buzima ukabona ko afise uko yaguhemukiye. Iyo tumaze kumenya ko abantu ari abantu tuba abantu bihuta kubabarira kuko natwebwe turi abantu kandi natwebwe ntiturabizigirwa. Ijambo ry'Imana rivuga ngo we ahora ari umwizigirwa. Yesu ashimwe cyane. Rero uyu munsi shaka kubandanya kuri iryo jambo ariko kandi mpagarara kuri kimwe mu bintu nkunda kumva mu buzima bw'abantu kandi vy'ukuri nifuza ko Imana igufasha ikagutahuza. Ndasenga ngo mpwemu yera aguhishurire muri uru rugezo shaka kuvuga mu iri jambo. Ndagomba mpwemu yera akumfashirize gusobanukirwa no gutahura ibijanye n'urugendo rwacu tujanamo n'Imana. Uyu munsi singomba kuvuga ngo warahemukiwe n'ubundi ariko kandi ngira mvuge ku kintu maze kubona mu buzima bw'abantu aho abantu ashobora kubahuka kukubwira ngo Imana yarampemukiye. Hari abantu benshi mu buzima mpora numva bavuga ngo Imana yarampemukiye, kubera kuyisonera hari abakoresha amaterme yiyoroheje bakavuga ngo Imana yamvangiye. Abo twakuranye mu gakiza barabizi twahora twumva abantu batubwira ngo Imana yabavangiye ngo Imana yatuvangiye, ngo Imana ngo iravanga kweri, ngo Imana iramvangiye, ngo nariko nikorera ibi, nariko nigira hajya, hama Imana icizana iki, Imana iravanga. Uyu munsi ushobora kuba udakoresha ayo majambo utokubahuka kuvuga Imana kwivanga canke ihemuka, ariko ushobora kuba ufise ukuntu mu mutima wawe hamwe n'icubahiro nuko uyubaha ufise utobivuga ariko mu mutima wawe wemera ko Imana hari ahantu yaguhemukiye. Iki kintu rero ndagomba kukigufasha kuno munsi kugira ngo usobanukirwe ingene Imana iri kandi usobanukirwe akaranga kayo neza kugira ngo bigufashe kudasubira kwibaza yuko Imana yaguhemukiye. N'iryari twibaza ko Imana yaduhemukiye canke n'iryari twibaza ko Imana ikoze ibintu bitaryoshe canke uko tutabishaka. Kenshi mu rugendo rwanje rwo gukorera Imana nagiye mbona abantu benshi bakurikira Imana bakorera Imana ariko bivaye n'inyigisho mwigishijwe kubijanye n'ico Imana iri n'ico Imana ishobora gukora. Igihe mwakurikira Imana twarabigishije ubushobozi bw'Imana, igihe mwakurikira Imana twarabigishije kwizera Imana, igihe mwakurikira Imana twarabigishije ku rukundo rw'Imana aribwo rufatiro rw'ivyo ikora vyose,
mu gihe twarabigishije ingene Imana ari nziza cyane. Igihe twarabigishije ingene gusenga kuri imwe inyishu. Ivyo byose wigishijwe, igihe kimwe uravyumva, hejuru yo kwigishwa hari n'igihe haje n'ijambo ry'ubuvugishwa hejuru y'ubuzima bwawe, rirakubarira ikintu kanaka ciza Imana igiye gukora mu buzima bwawe. Siko hari n'ikindi gihe mu ndoto zawe, kuko wumvise ko muri Bibiliya yuko abantu berekwa kandi bashobora no kugira inzozi, Imana ikavugana nabo mu ndoto. Mu ndoto zawe hariho ibintu weretswe kandi uvyumva kandi ubifata nk'ici Imana igiye gukora. Bamwe mwaragiye no gusobanuza ivyo mwarose. Hamo wagiye gusobanuza kuko wowe udatahura indoto wagize, wowe wagiye gusobanuza nawe yarakubwiye ngo Imana ikubwiye ngo igiye kukugira munini cyane, mu kwezi kuza ugiye kubigitangaza. Igihe bagusobanurira iyo ndoto wararyohewe cyane, warashushe cyane, warakobye amashi, waratanze ishikanwa ry'ishimwe, wariteze ikintu kidasanzwe, waratanguye no gufata n'udufaranga twanyuma wari ufise utangura guhezagira abafise ibibazo kubera Imana igira yuzuze. Ko mutwenga. Twekera barigeze kutwigisha ukwizera. Ico gihe batwigisha ukwizera batubwira yuko aho muzohonyoza ikirenge hose ndahabahaye. Jewe kimwe mu bintu vya mbere nafashe amazu. Nabo twagendana ico gihe bafise ukwizera. Sinobabwirayo nafashe kugira ngo ntimuje kubwira abanyeneyo. Ariko ndibuka umunsi umwe umuntu wa security yugurura irembo ry'ahantu mu muhana, nkibazisha abahari, ariko vy'ukuri nashaka kwikirenge canje cinjira muri iyo parcelle. Hamwe mu security kuko ataranze ntiyuguruye cyane, ariko yuguruye akajyango gato, nanje candashira mu kugura. Candabaza kariho bari. Mbajije ko ariho bari, siho bari. Uravyumva? Aho nkabona ko uyu muntu agomba kunsunikira hanze. Ariko nanje mu mutima ndabona mu izina rya Yesu. Ndafashe. Waravuze ngo aho muzonyeza ikirenge cyawe tuzobafashe. Mu izina rya Jonas. Ngenda bashingira intaye yuko aho hantu batarahamba kugeza uyu munsi. Sivyo? Ariko bene ivyo bintu iyo tubibwiwe tukabikora, kuko batubwiye ngo aho uhonyoye iyo verse ugacu yifata ukayikura aho Imana yivugiye muri Yosuwa, uravyumva canke nimba ari muri ntumbaze nimba ari muri Nombre, ukayigira iyawe ukaja kuyaplika. Nuno munsi ndiko ndababwira hari inyigisho zishasha zaje mu mashengero zivuga ko abantu batagwara. Sivyo? Mwendazi ko ivyo byose murabizi ko nimwe mubikurikirana. Ngo abantu ntibagwara. Ejo bundi umwe mu bavuga ko batagwara aragwara yinjira ibitaro. Atangura kwinyegeza ngo abantu ntibamenye ko agwara kandi yigisha ubwo butumwa bwo kutagwara. Ashitse mu bitaro baje kumuraba mu bitaro yababwiye ngo si jewe ngwaye ni kibiri. None wagira. Erega n'ubundi n'abagwara hagwara. Sivyo? So, iyo twigishijwe Bibiliya tukayitahura nabi, turakunda bene ivyo bintu byose vyerekana ubushobozi. Ibintu byose vyerekana yuko hari akantu bafyonda ibintu bigaca bikoreka. Hariyo button fyonda ingorane zanje zose zigazihera. Hariyo button fyonda ibitangaza byose bigaca bikoreka. Hariyo button fyonda amamiliyari nshaka gaca koroka. Tugafata Imana nka machine asu, tugafata Imana nk'ikimashini kijejwe kutuvyarira ivyifuzo vyacu vyifuza bibi vyaboze. Tukaza Imana tukibaza yuko ingana natwe, tukibaza ko yimvira nkatwe, kandi tukiyemeza ko ari kwimeze. Rero iyo umaze kwiyemeza ko ari kw'Imana yawe imeze, hama umunsi umwe ikaguhindurira, wafyonda ivyo bintu canke ayo maparcelle wayafata, ahubwo hakuziguha ugafungwa, canke niyo wari usigaranye bakayidandaza kubera uhomvye,
ukazubonye wa muntu yari afise umuriro, akunda Imana cane, yitaba amasengesho yose, aguma avuga ijambo ryo kwizera, ukabona wa muntu yatanguye kuzima, yatanguye ameze nyene ebana amatwi yakorotse nka zambwa ziyo zibabaye amatwi acakoroka, ukabona umuntu ishaka yari afise mu Mana ntajya gifise, ariko ugasanga ishaka ryiwe ryari ibihubahuba, ryari ishaka rifatiye ku byo yibaza ko Imana igiye gukemura, ariko umenya Imana iramuhemukiye, ntiyova mu gakiza ngo agende mu muriro udahera, ariko yigumira muri Yesu ababaye, atsitaye, agapfa kubandanya ati basi naho nubura byose, hoho ijuru nzorironka. Ariko ukabona umenga yarahemukiwe. Umunsi ndagomba kuvugana n'umuntu avuga ngo Imana yarampemukiye. Igihe iri jambo guhemukirwa rivugwa, ndagomba kuvuga ngo guhemukirwa canke deception ni sentiment umuntu yumva muri we. Ariko kandi iyo sentiment canke ico kigumbagumba kibi co guhemukirwa, iyo gishitse mu buzima bwawe kirakuboha, kandi Satani aragikoreramwo akakikugaraniramwo. Narigeze kubashingira intahe z'umuhungu twasengana muri ico gihe c'umuriro wacu, ariko rimwe na rimwe hari imiriro yacu je nita ibihubahuba, canke nita yayindi bavuga kuri mariage ngo muraba amakara ntimube urubeya. Igihe wari ukiri urubeya mu Mana, hari ibintu wizereye. Uyu muhungu rero wewe yari kimuga, ndibaza ko bamaze kumubabwira kuko ivyiwe byari Marc, yari kimuga. Tumwigisha ukwizera, tumwigisha ukwizera, tumwigisha ukwizera, nawe yakira ukwizera. Yari yavutse amugaye canke yo bagize ubukange, kujya abana ingwara y'ubukange ushobora kucumugara, arizera ko azokira, akakira ukumugara kwiwe. Ico gihe rero ariko ategura bateme, twese twizera ko azokira kuko twabona ko avyizeye. Ico gihe twari turi muri Eglise Vivante, hari haga piscine gacafye nk'umusaraba, murakibuka, niho twabatiririza abantu. Uwo musi aramanuka muri ayo mazi. Quartier yabamwo abantu bose bari mu ndimi rambla chetele kositele katile blo tandele ko, abantu bose basenga, abantu bose basenga. Aramanuka mu mazi, baramubatiriza, aravamwo. Twese ikintu cyose twaraba amaguru yiwe, twaraba ko asohoka, tukabona duza ingazi, wabona umenga aranacumbaga ati nuko ariko araduga ingazi irindira atambuke. Nawe hari igihe bakubwira ngo hari ibitangaza Yesu yakoze bitaciye bibubunyene, ngo babanje kugenda, ngo bamaze kugenda biraba. Murabizi ibitangaza Yesu bitabaye ubunyene ko byabaye abantu bagenda. Turizera, ariko kandi biranka, aguma ari kimuga. Ivyakurikiye mu buzima bw'uwo muhungu ko yumva ko Imana imuhemukiye, yavuye mu gakiza abo mu miziruma, none umunsi aracari mu miziruma. Ibi ndiko ndababwira haheze imyaka, hari muri 97, ni kuvuga ngo haheze plus de 20 ans. Kenshi turibaza mu buzima ngo Imana yaraduhemukiye kuko hari ibintu itakoze uko twe twabishaka. Twamara kwibaza ico kibazo tukumva imenga iratubihiye, kuko nimba ifise urukundo, nimba ari nziza, nigute yokwemera ko ngomba ndi kimuga? Nigute hoba hageze aya masaha ntaravyara? Nigute ibi byose byoba bitaraba? Ibintu byose narabikoze bambarira no kwiyeza nariyejeje, ndatunganye ngendana nayo. Kubera iki ibi bintu bitabaye uko? Kubera iki yaretse urugo rwanje rugasambuka? Kubera iki ibi vyagenze uko? Kubera iki abana banje jewe nsenga nkunda Imana, abana banje mbona umwana wanje Eric yabaye ikirumbo kandi nkunda Imana nkurikira Imana? Ivyo bintu byose twitirira Imana bitameze uko dushaka, vyamara kuja mu vyimviro vyacu, Satani akatwemeza ko Imana yaduhemukiye. Ako kanya akariro n'inyota yo gukurikira Imana bigahera, kuko wumva ko Imana hari ahantu yaguhemukiye. Warapfishije umwana, waratakaje akazi keza, kandi imyaka yose wagakoze, watanga amashikanwa menshi ugashigikira ibikorwa vy'Imana, usenga ukavuga ngo Mana urazi ko nagutangiye. Dorcas baramuzuye mu bapfuye kuko yagukorera,
nanje meze nka Dorcas, amafaranga wampaye nagiriye neza abantu. None ga Mana, kubera iki ushobora kwemera bakandenganya bakankura mu kazi, bandenganije ukihorera, uri Imana ishoboye, ukabireka bikaba. None raba ibikorwa vy'Imana biriko birahomba, sinishobora gufasha kandi urazi ko jewe nari umuntu agukorera. Mana, kubera iki wabiretse? Ugatangura buhoro buhoro kumva uri kuraduta ku rukundo rw'Imana, kuko hari ibintu biriko biraba udasobanukiwe kandi witirira Imana ukumva umenga iraguhemukiye. Abikorinto ba mbere igice ca mbere ku murongo wa 23, Paulo yaravuze ikintu gikomeye. Abikorinto ba mbere igice ca mbere umurongo wa 23, Paulo yaravuze ikintu gikomeye nshaka kuvugana ko namwe. Mwibuke ko Paulo yari umuyuda, ariko kandi amaze gukizwa Yesu amuhishurira ibintu byinshi bitandukanye n'ivyo abayuda bari basanzwe bazi, na Paulo bitandukanye n'ivyo yari yarasanzwe yize. Ngenda babwiriye ko gushika uyu munsi turiko turavugana, abayuda ntibemera ko ujya yavutse ari Yesu, kandi bemera ko ari we Mesiya bari barasezeraniwe ko bazohabwa. Uyu munsi twebwe twarizeye Yesu, ariko abakomokamwo benshi ntibaramwizera, naho ikanguro riko rirafata kubera amasengesho y'abera basengera Isirayeli n'abayishika ko bakayibwira ubutumwa. Ariko Isirayeli guhera mu gihe ca Yesu gushika uyu munsi byarabananiye kwizera kujya ari Mesiya. No kuvuga ko ari we Mesiya kuri bo cari kimeze nk'ikintu giteye isoni, kuko uburyo bibaza Mesiya siko bamubonye. Paulo rero yize ku birenge by'uwitwaga Mariyeri, novuga muri ekole ya teoloji yari ikomeye muri ico gihe, yari university ikomeye. Paulo yari umunyabwenge akomeye, nawe yari mu idini ry'abayuda ritizera ko Yesu ari Yesu. Bibiri ivuga ngo yamasaba impusha akaja kuboha no kwica abakristo. Musomye no mu byakozwe n'intumwa murabona ko ari we yica Stefano, ari mu bicishije Stefano, kuko Stefano yapfuye Paulo ahari abona acitwa Sauli. Yari umuntu mu mutima wiwe nawe afise ukwemera, afise conviction ikomeye yuko ujya mugabo si Mesiya, nundi mu profete, ariko Mesiya azoza. Igihe twe twiteze nk'ishengero ko Yesu azoza gutwara ishengero, abayuda bo baraciteze ko Mesiya azoza. Rero Paulo yari mu bantu bafise ico cizere kivuye muri izo nyigisho, kikamutera kwica abizera ko Yesu ari we Mesiya, kuko mu kwizera kwiwe ntiyashobora gukonseva, ntiyashobora kumva yuko Mesiya yoba ari uyu mutipe yavukiye kwa Mariya na Yosefu, umubaji bakuze mu ikartier babona twara imbaho se yabaje. Ntibashobora kwemera ko ari washobora kuba ari Mesiya aje asuzuguritse gutyo. Ariko mwibuke ico ndiko ndavuga, ushobora kugira ibintu wizera wemera kandi ukaba ufise n'imirongo uhagazeko, ariko kandi ushobora kuba ufise ukwizera kutariko kudahagaze ku ijambo ry'Imana rivuga, kuko udafise umuco ukwiye wo gusobanukirwa ico Imana iri n'ubugombe bwayo. Nico gituma Bibiliya iratubwira, ari uwo Paulo nyene avuga, nibaza yarigeze kuvuga, aravuga ngo musuzume ubuvugishwa kugira ngo mumenye ko ari ubw'Imana. Iyo nje nkakuvugishwa ko nkaguha ijambo Imana imbwiye, hari abantu duhura akambwira ngo umukozi w'Imana yaramvugishijwe ko, ngo nanka gukekeranya ngo kumbure no bangararije Imana ngo ca ndavyemera. Reka ndakubwire, ukuvugishwa ko wese akora ico Imana yumva ko imubwiye gukora, ariko Bibiliya iraha responsabilité, iraha uruhara wakira ubuvugishwa. Nina kuvugishwa ko ibitari vyo ukavyemera, ntuzoza kubwira Imana ngo yarambeshe, uri responsable y'ivyo wemeye. Nico gituma Imana iguha uburenganzira bwo gusuzuma ubuvugishwa kugira ngo umenye ko ico umuntu akubwiye ari ico Imana. Sikubera ndi pastor wawe canke sishwa ndinde nzokubarira ikintu gacucakira ukacemera utabanje kugisuzuma, ariko wowe uhawe ijambo ufise uburenganzira bwo kurisuzuma. Kandi ni waja kurisuzuma, Imana ntizoza ikurira imisaya ngo wakekeranije umukozi wanje asizwe amavuta, ahubwo Imana izoguharura kuri umukristo akuze, kuko ufise uburenganzira bwo gusuzuma. Kandi ni wanashika n'igihe ukavyanka ukavuga ati ntibimpumurije sivyo, ni responsabilité. Ndabisubiriyemo, ni responsabilité y'Imana
yo kugaruka kuvuga ubwa kabiri. Niba utumva bavuze kabiri nigaruke ikubwire gatatu, nimba utumva gatatu nigaruke ivuge 10, ariko ntuze wavance muri doute ukekeranya ico Imana ivuze, ariko uze wavance ufise conviction iri ferme ko ari Imana yavuze. Atacemeza ufise naho je novuga ndiko ndaguruka nje mva mwijuru nkakubwira ngo Imana irakuntumyeko, nutumva amina uri responsable kandi uburenganzira bwawe. Abikorinto rero ba mbere gice ca mbere ku 23 haravuga ngo ariko tweho tubabarira ibya Kristo yabambwe uyo ku bayuda n'ikigwisha ku banyamahanga n'ubupfu. Okay. Ariko twebwe ivyo tubabwira niki? Tubabarira ibya Kristo yabambwe. Twebwe ivyo tubabarira mumve ariko abwira abayuda tubabarira ibya Kristo. Kristo ngira ndabibuke yuko atari izina Maria na Yosefu bise ujya muhungu, ibise Yesu. Ariko Kristo ni izina rya position, ni izina ry'ikibanza. Kristo bisobanura ngo uwasizwe amavuta. Ni ukuvuga ngo Kristo si izina, ariko Kristo ni mission, ni position, ni office, ni kibanza. Ni nkuko twovuga ngo ministre, ni nkuko twovuga ngo president, ni nkuko twovuga ngo kandi bivuge mu Gifaransa mustantère. Uravyumva? Izo ni position. Siko? Ni office, ni position. Rero Kristo ni position. Rero ngo twebwe ngo uwo tubabwira tubapresha Kristo. Uravyumva? Muce mwumva kantu yongeyeko kuko abisirayeli bari bizeye ko bazoronka Kristo, ariko Paulo agaspecifia tubabwira Kristo yabambwe. Iri jambo rero rikurikira ngo yabambwe niryo jambo rero Bibiliya aca kurikira ngo kubaki ku bayuda n'ikigwisha. Ku bayuda ni kigwisha, ni gitsitaza. Ku bandi ku banyamahanga n'ubupfu. Ku banyamahanga ni ubupfu kuko bobo nta n'ivy'Imana bazi. Ni nkuko nogenda kuvuga mu ndimi ndimbo kabare ni ubupfu. Kwanza bontwara kwa rojanti, abankunda bose niho bondepoza, ariko mvuze mu ndimi mu rushengero muca mumfasha. Rero kuvuga Kristo yabambwe ko harimo agakiza ku banyamahanga batari bazi ubutumwa bwiza ntibifise ico bisobanura. Ariko ku bayuda abitwa karabi Imana, abitwa karabana b'Imana ni gitsitaza, ni kigwisha. Ku Mwisirayeli yisoneye w'umushinga ntaye w'Umwisirayeli kumubarira yuko Imana yabahaye agakiza ikoresheje ubupfu n'ubusazi bw'umusaraba, kumva ko Imana yahisemo gukiza ubwoko bwayo ikoresheje umusaraba, automatiquement umuyuda acagenda kuraba icarico signification y'umusaraba. Mbega umusaraba wavuga iki ku bayuda? Umusaraba mu bayuda no mu Baroma bagomba kubahana, canke no mu bayuda umusaraba cari ikintu kijwa ku muntu yavumwe. Rero ni muraba bashinga ntahe b'abayuda kuza kubabwira yuko umukiza wabo yabakizije akoresheje ikintu muri culture yabo cikivume. Sinzi mu Kirundi sinkeneye no gutukana mwe pekeye n'umujaze, ariko kandi ngenda babwire ngo ku Mwisirayeli ico kintu cari gitutsi kumva ko umucunguzi wa Isirayeli yabahaye agakiza kavuye ku musaraba. Bibiliya ivuga ngo ku bayuda ni gitsitaza, ni kigwisha. Ku bayuda iki nico catumye Paulo ariko aravuga ubutumwa nyene, nico camutumye abonye Stefano ariko aravuga ngo umwe mwabamba, umwe mwica, niwe yagize gute? Paulo aravuga ngo kice, bamutera amabuye live, bose observe ibuye kurindi gushika hoere, kuko yavuga ati iki ni kizira, uyu muntu n'umusazi kubona ariko aravuga ko umukiza wa Isirayeli ashobora kuba ari ujya mugabo yishwe nk'igisuma ku musaraba, kuvuga ko agakiza k'Imana kari mu bupfu bw'umusaraba no gutuka Isirayeli. N'uyu munsi ni waje no kubwira ubutumwa mu Isirayeli
ugomba gusaba muhemu yera strategy kuko niba mubwira ko umukiza wawe yapfiriye ku musaraba wewe ingene navyumva siko wowe uvyumva kuko wewe wabimenyesheje uri umunyamahanga utazi ico bisobanura ariko kuri bo ni gitutsi. Nico gituma bakirindira uwundi Mesiya atazopfa hovyo sawumbwa ku barabara. Hapana, barindiriye Mesiya azoza mu kindi cubahiro. Ega azoza mu kindi cubahiro ataje cette fois-ci gukiza, aje guca imanza. Ndiko nashaka kuvuga ngo hari ahantu mu buzima Imana ishobora kukuzanira gutsitara canke guhemukirwa bivanye nuko utari ebo canke utari préparé canke yuko udafise ihishurirwa rikwiye kugira ngo wakire ubugombe bw'Imana. Yona n'umuprofete muzi ariko nza gusoma ibice bike vyiwe kuko muramuzi, murazi ko yagiye atumviye Imana imurungitse ahaja ariko yifatira iyindi nzira afata ubwato arakwepa destine y'Imana. Amaze gukwepa destine y'Imana aho Imana imugomba yigira mu vyiwe mu vyo ashaka mu vyo yumva ashaka. Uravyumva Imana nayo ntiyamuheba iteza ibibazo abo bari kumwe bose mu bwato, bamwe baranahomba imizigo bibaza ko bagize surpoids canke ubwato bwarengewe mu biro. Uravyumva arafata ubwo marchandise buterera mu mazi, barateba baraza bamusanga hajyamye aravuga ati ndazi ko Imana ibahora jewe ndi muri ubu bwato ntari nkwiye kuba muri ubu bwato, ndi kumwe namwe muri direction ntari nkwiye kuba ndimo. Ni muntemwo birahera bamutamwo amazi aratekana, ubwoko bwose buri mu bwato burahindukirira Imana ya Isirayeli bamenya ko ari Imana bayitangira n'amashikano. Yona urufi rwe ruramumira ruja kumudahwa hehe kuri bo. Ariko musomye igice ca gatatu, ndibaza igice ca gatatu, ndabatumiye kuza gusoma igice ca gatatu muraza kuryohererwa n'isengesho rya Yona ari mu nda y'ifi. Yagize isengesho riri special rya mbere ryo konoha Imana, ryo kuvuga ubukuru bw'Imana. Uravyumva? Ariko ndafata uduce duke ariko tudahagaze muri iryo sengesho, ariko ndabahaye resume ya histoire ya Yona. Ariko rero nshaka yuko tugenda amaze kugira gute Imana ikimuha communication, hama bugira kabiri Imana imaze gutuma gwa rufira umudahwa. Ndavuga imirongo mike cyane aho hantu. Come on. Maze Imana ibona ibikorwa vyabo ingene bahindukiye bakareka inzira yabo mbi. Nuko Yona 3:10. Okay. Maze Imana ibona ibikorwa vyabo ingene bahindukiye bakareka inzira yabo mbi, nuko Imana irigarura ngo ntibateze ivyago yari yabagereye ntiyabibateza. Ariko ivyo bishavuza Yona cane araraka. 4:2. Asenga Uhoraho ati, mbega Uhoraho sico navuze nkiri mu gihugu cacu, nico cyatuma nshoka mpungira itarushishi, kuko namenye yuko uri Imana y'inyabuntu yuzuye imbabazi, iteba kuraka, igira ikigongwe cinshi, kandi yigarura ngo ntizane ikibi. 3. None rero Uhoraho ndakwinginze pfuma unyica, kuko gupfa kundutiye kubaho. Okay. Ndashaka gusobanura context ngaha kugira ngo musobanure message. Israeli yari ifitaniye ibibazo bikomeye n'iki gisagara. Iki gisagara cari gifise abanyagihugu barenga 120,000 canke 180,000 bahaba, sinibuka neza igitigiri ako birimo muri izo chapitre. Aba bantu bankana na Israeli kubi bari abansi ba Israeli, bari barakoreshejwe kera mu gusuzuguza Israeli no kwigirira nabi, bankana kweri. Rero kenshi abansi ba Israeli Imana yahora ibahana. Hama umunsi umwe muri iyo context y'ubwansi bw'Imana na bwa Israeli n'aba bantu bo muri iki gisagara,
Imana iza ku buzima bwa Yona. Bantu b'Imana, ndashaka uyu munsi mwumve umutima wanje kandi mwumve ico ndiko ndashaka kuvugana n'umuntu wese ari muri kino kibanza. Mu gakiza ibihe vy'ukwihenda birabaho mu buzima bwacu twese. Kwihenda birabaho. Mwibuke yuko abo twari kumwe mu ndwi n'abo twari kumwe kwa Mungu twaravuze ngo turabantu. Rero osironta mukira abantu kwihenda biri possible. Ariko kenshi biba bibi iyo twihenze ku Mana. Yona yari umuprofete. Yona yari umwisirayeli. Yari akwije amakondisiyo yose yo kwibaza yuko Imana babona ibintu kumwe. Nagiye mbona mu rugendo rw'agakiza abantu bibaza yuko Imana kubera uyikorera cyane, kubera mwagendanye, hari igihe duhakwa kwihenda, uravyumva, tukanavuga tukibaza ko Imana umengana umujama wacu. Hari n'inyigisho ziza zikaduha ububasha burenze uko turi, tugahakwa kutitwa abantu, tugahakwa kwitwa Imana. Ngo yaravuze ngo habuze gato, muravyumva ngo tube nk'Imana. Uyu munsi hari abantu bigisha ko ari Imana. Hari abantu bafabrika amaverse bakakumvisha ko ari Imana. Mwisi harabayeho amasekte y'abantu bavuga ko batazopfa. Natwege turafise ngaho i Burundi umuntu yitwa Migurumiko yavuga ko atazopfa, ni Imana. Siza hageze. Rero siniko ndavuga ibintu bitabaho. Hari igihe abantu bavangigwa mu vyanditswe bagatahura kutariko, kandi uko kuvangirwa kugakomera bakanagukwegeramo n'abandi. Nico gituma naho no kwegerana n'Imana gute, ikintu cambere nasanze kigoye mu rugendo rw'agakiza nukuzigama attitude yo guca bugufi. Naho tuyizi ariko nitungana. Mbwira umwicanyi uti naho uyizi ntimungana. Hama rero hari igihe mu buzima bwacu Imana itwibutsa ko tutangana. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ndakwifurije igihe nk'ico aho Imana ikwibutsa ko mutangana. Bamwe bazokwibaza ngo warahemukiwe waraguye, ariko nakubwiye ngo azoba ari intango yawe yo gukizwa neza rero. Yesu ashimwe cyane. Iyo utahura ngo ni Imana nanje ndi umuntu kandi azokwama ari Imana, ntitunegosya. Aho yashiraho itanguriro ry'ibicu ntiyabanje kungisha inama. Aho yahagarika ibicu hejuru ku kirere bitagira piliye ntiyambajije na gatoya. Aho yashiraho fondation y'isi ntiyangishije inama. Aho yashiraho imisozi myiza mu gihugu cy'u Burundi ntiyarinze kungisha inama. Aho yashira amazi n'inzuzi meza ntiyarinze kungisha inama. Aho yagira gute, aho yashiraho ivyo yashizeho vyose ntiyatugirishije inama. Niwe wenyene yitwa Imana, twebwe twitwa abantu. Abantu bavuge ngo amen. Bwana sifiwe sana. Yesu ashimwe cyane. Abantu muvuge ngo amen. Okay. Yona afise ikibazo gikomeye. Yona yibaza yuko kubera aba bantu bo muri iki gisagara cy'itarushishi bankana na Isirayeli, Yona yibaza quelque part yuko ni Imana bari abanyabyaha. Yona yaribwira ngo bajya abantu n'abansi bacu ariko n'abanyabyaha. Ukuntu Imana imeze, ibisagara byose by'abantu bakora ibizira, ibisagara byagenda biri muri homosexualité, ibintu bipfuye nabi n'ibindi bipfuye ryari, canke abana bajyamana n'abavyeyi babo, ahantu hose harama ibyo twita abomination. Uravyumva canke iniquité. Iniquité no kuvuga ngo ni péché extrême, icaha c'umurengera kiri ku rugezo morale rubi. Ibisagara byose Imana yumva biba mw'ivyo bintu yacize ikabirandura, abantu bagapfa. Yona rero yaribwira ngo aba bantu twankana, ariko ivyo bakora ndazi ko Imana itazobareka batakufa, kuko bakora ibizira ivy'Imana yahoye ibindi bisagara. Uko muranyumva? Munanisikiye? Sivyo? Kandi murabizi nk'abantu hari igihe turyohererwa umwansi wacu agize aga problem. Sivyo? Bamwe apana bose batarakura, sivyo bihora bibashikira.
birabaze kubashikira ukumva nyene umuntu nyene mudakundana cyane yagize aga problem ukumva naho moralement utovuga ngo amen ariko indani yagira yibaza sivyo. Rero Yona yibaza ngo aba naho twege badushobora kandi batubabaje ariko Imana yoyo igisagara cabizokirigita. Imana iciraza rero kuri profeti Yona yamubwira ati Yona Bwana asifiwe sana. Ati ndiyo Bwana ntuma. Imana icambwira Yona ati Yona ndagomba kijya gisagara kirimo ivyaha byinshi cyane nababaye ishavu ryanje ryaduze ngiye kukirandura genda ubambwirire ko ngiye kubarandura. Yona aravuga ati ni nkuko yobwira Imana tega Mana bajya abantu hago wari warate nibikoko sabantu ashago we vraiment ni hatari. Ariko Yona hakuja kubwira bajya abantu ivy'Imana imutumye. Yona acafata iyindi direction aja mu bindi bisagara afata ubwato aja kure yumvise umugambi w'Imana avuga ati byarivyo byose Imana yamaze kubanka nkuko nande ndabanka sabo kubaho. Naho rero mu buzima bw'umuntu hashobora kubaho kuzazanirwa ugahakwa kwibaza yuko mu bibazo bimwe bimwe Imana izokora ibintu nkuko ushaka. Hari abantu nigeze gushingira intahe narabibabwiye ku munsi wa Mungu ariko sindabigaruke ko swati narabivuze ku munsi wa Mungu yujya muntu ya wa mukobwa yahebwa n'umuhungu hamagasigara senga ngo umufiance wiwe apfe. Abo ujya mugore ngo azopfe kuko yamuhemukiye akaja kuyundi. Bamwe ngaha barabizi twarigeze kuba turi ahantu habaho ikibazo hari abantu bahora badusengera ngo nabo turi kumwe dupfe. Twe twarigeze gusengerwa gupfa haheze imyaka myinshi ntiturapfa kandi vema gupfa tuzopfa utarinze no kubisengera ko turabana. Ariko shaka kuvuga ni gihe abakristo bihenda bakitiranya Imana n'ingene bameze hama bagaca bafata ibikoresho ari byo masengesho ari byo bikoresho by'ubumana bakaza kubikoresha pour des fins personnelles émotionnelles zivuye muri uko gucira inkonda kwabo bagatangura guhamagara Imana ngo nayicira inkonda nkabo ikore ivyo abacira inkonda. Ivyo birabishika abakristo rero bagakora ibintu nk'ibyo ugasanga hari umuntu mwankana ariko kuko wigishijwe ubushobozi bw'amasengesho uyu munsi wakura musengera ngo apfe. Ndakubwiye ngo demisiona muri aya masengesho ko amasengesho arapfuye kandi iyo si Imana irikira kurongora. Yona rero aca yifatira urundi rugendo arakwepa umuhamagaro w'Imana. Imana iravye ku isi iravye ibona Yona kwanza ntirinda no kuraba yamushizemo GPS uravyumva imufisemo agasysteme gaca gasona Yona Imana ikamumva ageze ibuvira kandi Imana yari mutumye Kampala ariko Imana ikabona kuri territoire ya Uvira Yona present mu mazi aje ibuvira ba Imana Bibiri ivuga ngo Yona yarasinziriye abandi bagira bahone Yona avuga ati jamais nimba agomba kubarandura nabarandura ariko je sinja kubabwira ubutumwa. Biko muranyumva sinja kubabwira ubutumwa. Wazi igituma Yona atashaka kubwira abantu binine ubutumwa yabivuze mu murongo twasomye muri chapitre 4 yavuze ngo Mana ndazi ko wewe uri umunyembabazi uri umunyabuntu ugira ikigongwe igihe cyose abantu kandi naho wowe ufise ishavu rimeze gute wababaye abantu bahindukiye bakihana wowe uri wo kwizigirwa wowe babarira narinda kuzi yuko aba bantu nkazoja kubaraba uzobababarira mu gishingo cyo gupfa bazobaho kuko hariyo possibility ko bihana ndatinya imbabazi zawe wewe naho ushavura n'ushavura nkatwe wowe urashavura ukigarukako ugatanga imbabazi. Rero sinja kubabwira ubutumwa kuko naryoherewe plan B
yo kubarandura, ariko plan A yawe ni ukubabarira igihe cyose. Si ngomba ko bababarirwa, ariko ngomba ko baranduka. Nico gituma ngiye Buvira, si ngigiye Kampala. Amen. Amen. Imana ntishobora kuba nto ngo ibe nto. Ego yarabaye nto, ariko icyatumye iba nto ikarungika umwana wayo nuko yagomba kwigarurira abavukanyi bari hirya y'urugo basanzaye. Yagomba kubigarurira, kubacungura. Nico cyatumye imanuka ikaba nto. Ariko ndakumenyesheje uyu munsi ngo nta kindi kintu na kimwe kizotuma Imana iba nto, ngo imanuke mu tuntu twawe kuri nivo yawe. Ishobora. Uri peti, uri gato cyane, wewe n'ibyawe byose uri muto cyane. Ntishobora kwihabesa ngo ize mu mugambi wawe n'amanyama yawe n'ubwansi bwawe. Ntishobora. Muranyivuga abantu b'Imana, abo mupfa amatongo biwanyu, uri kuri abasengera wumvise ko agwaye ngo Mana ngo nagire ko. Oya, uravyumva? No. Umukristo umwe kera twasengana yarigeze gushavura, arashavura cyane. Azana verse rero abantu bamushavuje ngo mbega urazi yuko ijambo ry'Imana rivuga ngo abo tuzovuma bazovuma. Uravyumva? Acaranye explique ngo rega hagiye urumva abamizirima basomera muntu duwa gapfa ntibaturusha ubushobozi twebwe. Come on. Come on. Ubushobozi bw'Imana si ubwo kwica, ariko ubushobozi bw'Imana bufise impuhwe ku banyabyaha. Urabacungura, ntibubarandura. Kwica nivyo yigora, uravyumva ifise ububasha bwose, ariko igirira ubuntu kugira ngo abantu bayihindukirire. Kandi n'urupfu si nyinshi ku kibazo cawe, kuko upfuye umwanka nawe uzopfa. Ni question ya timing. Munsi y'izuba umengana umwanya muremure, ariko munsi y'ijuru umwanya tubaho n'akanyegeri gato cyane. Uyu mutipe rero Yona, urufingo rumaze kumudahwa, acaraza avuga ubutumwa. Urabona? Ariko aravuga ubutumwa ni nkuko sinzi vema. No, Yona ari mu ba minister, ari mu bakozi b'Imana bakoze ikintu gikora abantu bake mu buzima. Wana kubwira ubutumwa abantu biteze ko batihana. Uhoraho yantumye iki gisagara, ibyo mukora nibara byamutsitaje, byamubabaje, agiye kurungika umuriro wiwe akava muri quartier akinjira mu yindi quartier izokirandura, nimwihane. Yona yarazi ko aba batipe n'ababandi no kwihana bari busy. Ni gisagara kiri prosper, kirimo business ikomeye. Abamaraya barakora bakinjiza, udandaza ibitoka arakora akinjiza, ubuzi burahari, ibintu byose biracamo, nta muntu akeneye Imana, barigenga. Ariko uko bavyumva ngo gushika naho gushika ku butegetsi hejuru bavuga ngo twambara amagunira twese, twihane, duhindukirire Imana, iduhaye iminsi yo kuturandura. Uko Yona aca ahantu yagaruka aho yavuze ubutumwa, yahagaruka akabona abantu bariko baragura amagunira, abandi bariko barisiga iminyota, batanguye kwinjira mu mahombi, agatsitara. Yona niwe mu evangeliste wa mbere wo muri Ancien Testament yavuze ubutumwa hakihana abantu barenga 100 mu gisagara. Niwe mu evangeliste wa mbere tubona wenyene yavuze ubutumwa igisagara kikihana. Ancien Testament yose nta muntu numwe evangelije nka Yona. Ariko ndabibutsa yuko le plus grand évangéliste de l'Ancien Testament était un évangéliste qui ne voulait pas la conversion. Yaba reka arabwira ubutumwa. Haleluya. Ariko kandi naho atashaka ko bihana, ariko kandi Imana mu bugombe bwayo, Imana ikontrola, Imana yemeza abantu, Imana itabara abantu, iragendera aba bantu barihana. Musi umwe Imana yicarika Yona imwigisha akantu gakomeye. Ngo ati Yona icara ngaha. Kwanza ngo yari yicariye ahantu. Yicaye ahantu atangura kubona akantu kariko karakura kagati. Kimonomono. Kwanza nk'aba bandi ko ndabwika ikibonobono ntaco bazi, ni mukivuge mu kindi kirimi champignon.
arayibona iriko irakura, arayibona amenga iriko irakura. Kwanza umenga yarakuze iraba ndende, n'est-ce pas? Abazi histoire, irakura iratebera iragera ahantu iragera gute? Iramufuka aba mu gatutu. Bibaye mu munsi umwe. Ejo agarutse kwicara hahandi asanga ca kintu cakuweho. Aca aratsitara. Imana icirazira aramubwira ati none Gayona, wewe iki kintu ejo narakimejeje kirakura kiguha agatutu urakiryohererwa, usanze cavuyeho urababaye. None kubera iki jewe ntobabazwa n'abantu banje naremye bari mu vyaha? Uravyumva? Kubera ko ushaka ko nimba ico wabonye ejo cavuyeho ukababara, kubera ko ushaka ko je mbabazwa no kurandura abo naremye kubera batagiriwe imbabazi? None wowe iki kirakonta cane mu mutima wawe kurusha uko abantu naremye mu ishusho ryanje bakonta? Bantu b'Imana, ndashaka wumve neza yuko ibyo wita ko Imana igutsitajemo bingana n'umuco muke ufise wo gutahura Imana. Yona mu makaprice yiwe yo kwanka iryo hanga ntiyigeze amenya ko Imana yoyo nk'uko yaremye Yona niko yaremye n'aba bantu. Nk'uko ari n'Imana ya Isirayeli n'aba n'abantu bayo, yahisemo gusa kwiyerekanira muri Isirayeli ariko nabirabakundi bafise ku mugambi. Naho rero n'umukozi w'Imana prophète ashobora kuba muto cyane mu gusobanukirwa gushika naho agira impuhwe ya champignon akabura impuhwe z'abantu. Imana nawe ikaza ikamukosora ikavuga ati mon serviteur waraguye naho wibaza kuhagaze. Amen. Amen. Yesu ashimwe cyane. Igihe Isirayeli yari yiteze ko Imana ibakiza ikoresheje ibintu birimo gloire, Bibiliya ivuga ngo Imana yashimye gufata ubupfu n'ubusazi bw'umusaraba kugira ngo abashaka ubwenge n'abashaka science bayibure, ariko yihishurire bato bayakiriye kubwo kwizera. Ihitamo yuko mu bipfuye n'ibisa nabi n'ibisuzuguritse yo ishobora kubikuramo gloire. Mwabayuda ibyo mwita scandale, je ndavyita l'unique voie ya salut. Ibyo mwita ibitsitazi, je uhoraho ndavyita umugisha ku mahanga, ica abantu bazoronkeramo agakiza bakaronkeramo umugisha. Niko je Imana ndaciza. Rero je na wewe ico duhamagariwe n'ikihe shengero ry'Imana? Twebwe nk'abizera duhamagariwe iyo dusenga, iyo tuba mu masengesho, iyo twiga kuri mpwemu yera, tugenda twiga gusaba Imana kufasha kudukuza mu buzima bwacu kugira ngo twige kwakira ubugombe bw'Imana kandi kugira ngo twige kwemera inzira z'Imana. Kuko nta mwanya dufise wo guteba mu gutsitazwa n'izo nzira zayo n'imbari zayo. Ahubwo wowe ico ukeneye kugira flexibilité yo kwiyadapta ku bugombe bw'Imana mu muryango wawe, mu bana bawe, mu gihugu cawe. Ivy'Imana ugomba kwiga gupositiona ubuzima bwawe mu bugombe bw'Imana. Ibisigaye bitandukanye n'ivyo tuzogutwara muri urgence uremvye cyane. Matthieu, Luc Luc 7, 20 à 23. abo bagabo bamushikiriye baramubwira bati Yohana umubatizi yakudutumyeko ngo mbega uri wa wundi akwiye kuza canke twitega uwundi. Ndashaka ataraja kure mwumvise uwo murongo, abantu baje bashikira Yesu bari bamwe mu ntumwa za Yohani Batista, ngo baza gushikira Yesu baramubwira ati mwigisha, Yohani yakudutumyeko, adutumye kukubaza ngo uri wa wundi akwiye kuza canke hari uwundi dukwiye kurindira azogira gute? Azoza. Muri ako kanya
akiza benshi indwara n'ivyago n'impwemu mbi. ako kanya nyine yesu acatangura gukiza abantu benshi, abakiza indwara, bakuramo impwemu mbi, arakora N'impumyi nyinshi arazihumura. n'impumyi nyinshi arazihumura. Maze arabishura ati, nimugende mubarire Yohana ivyo mwabonye n'ivyo mwumvise. Nimugende mwishure Yohana ivyo mwagize gute? Ivyo mwabonye n'ivyo mwumvise. N'ivyo mwumvise. Iyi verse agira some rero niyo titre ya message yanje y'uyu munsi. Impumyi zirahumuka, abacumbagira bagenda neza, abanyamibembe barakizwa, ibipfamatwi birumva, abapfuye barazugwa, aboro barabwirwa ubutumwa bwiza, kandi hahigwa uwo ivyanje bitazotsitaza. Subiramo mwese uti hahigwa uwivyanje bitazotsitaza. Subiramo uti hahigwa, canke vuga uti ndahiriwe nimba ivy'Imana bitantsitaza. Kuko abantu b'Imana nisanganya rikomeye. None utsitajwe n'Imana ninde yo gutabara? Twaravuze ko wokwihemukira ukibabarira, twaravuze ko ukunda yo guhemukira, ariko wewe Imana ico wewe witse ko yahemutse, Imana igutsitaje ninde yo gutabara? Bwana sifiwe sana. Umviriza, Yohani nk'umukozi w'Imana, ndabibutsa yuko Yohani n'umukuze wa Yesu. N'umukuze wa Yesu côté maternel. Maria na Elizabeth bavyumva bari nk'abakuzini. Bavyaye mu mwanya muto ukurikirana, ariko Yohani Batista avuka kuvuga ico Yesu agiye gukora, ategura inzira yiwe. Yohani yaravuga ubutumwa abantu benshi bakihana, abantu bagahindukira. Ategura inzira ya son cousin aje amukurikira inyuma, kugeza umunsi yamubatirije amubonye naho bari basanzwe bagenderanira arabakuze n'abakuze. Abona umukuze wiwaje, ariko uwo munsi amubona muri gloire idasanzwe, naho yari kuze. Aravuga ngo wewe simbereye, sinemerewe no gufata ibirato vyawe ngo nugurure inkweto z'ibirenge vyawe, ibirato vyawe nugurure ibirato vyawe, kuko simbereye. Ahubwo aho ndiko ndabatiriza abandi niyo wari ukwiye kumbatiriza. Yesu aramubwira ati isi affaire ya famille, mbatiriza kuko ngomba gushitsa ubugombe bwa data. C'est fini la récréation. Uravyumva si ibintu vya emotion byo mu bujama na hariya anya nakwije 30 ndinjiye muri ministère. Ego jo twarahariya twaga gutubu nta discussion, kora akazi kawe mbatiriza ndengane ifilimi rizinze. Yohana aramubatiriza. Ngo akirika aramubatiriza ngo ijuru riruguruka, inuma izimanuka, imanuka ati aca bumva bose bari ngaha batemwe bati nguyu mwana nkunda, akagira gute akampimba. Ijuru kuva aho Yohani Batista yabatirije ntigeze abona ijuru rimanuka canke gihuguruka kugira ngo rivuge ku muntu. Sinzi ko na Yohani Batista ari bwumve ijwi riva ry'Imana audible nk'iryo. Abantu bose baratangara, Yesu wararengana abaragiye. Haheze igihe hatangura kubaho confusion. Uravyumva, rimwe abigishwa ba Yesu bakabwira Yesu ngo twabonye abigishwa ba Yohana bakora nk'ivyo dukorana. Ahandi abigishwa ba Yohana bagashaka gukurikira Yesu, hakabaga confusion. Hama hagera igihe yuko Yohana yicwa. Yohana agira yicwe, nibaza ko yaribaza ati ibyo byose Yesu araza kunkorera igitangaza, c'est mon cousin, turakorana kandi arakora ibitangaza, nanje araza mbohora. Yesu arahora. Uravyumva, muri uko guhora Yohana abonye ko iminsi yo gupfa igeze, acaraduta, kuko quelque part yasa n'umuntu yumva umenga arahemukiwe n'Imana. Bantu b'Imana ngira ndababwire ngo hari igihe ubura umuntu ukunda, hari igihe uca mu gihe gikomeye ukavuga by'ukuri ngo iki si ic'Imana. Narabonye abantu basengera ibihe byabo bakirukana abadayimoni, narabonye abantu binjizwa muri deliverance kuko batemera ibiriko birabashikira ko Imana yavyemeye. Rero usenga n'udelivra n'uwirukana abadayimoni akwiye kudiserna ic'Imana, kuko si ibikoresho dukoresha n'importe comment, ariko igikoresho cyose Imana ya dispoje mu bakozi bayo kigomba gukoreshwa mu gihe caco
kuko igikoresho kiriko kirakoreshwa ahantu hatariho igipawa woza gukoresha mu guteka ibiharage canke ifurusheti woza kurimisha. Ego ni ifurusheti ariko utwaye igikoresho mu kibanza kitari cacu. Nico gituma abantu b'Imana namwe ndababwira tugomba kuba abantu biga ijambo ry'Imana. Tugomba kuba abantu bakuze mu ijambo ry'Imana. Kuko nta bundi buryo bwo kumenya Imana uko iri n'imikorere yayo. Nayo atari uko ivyayo bizogutsitaza. Kandi wewe ugutsitara kwawe ni kuyibuza kwa avansa. Naho nka wa mugenzi wanje yaheba kibera umuyisilamu umunsi yabivamwo ntivyabujije Korea y'Epfo abantu gukizwa, ntivyabujije mu Buhindi ko abantu bariko barakizwa, ntivyabujije ko uyu munsi mu Bushinwa amashengero vyabananiye kuyakontrola ku buryo bemeye kwabaho amashengero asengera abashinwa asengeramo abashinwa kuko barabonye ko gusenga mu kinyegero bituma abantu basenga cyane byabananiye gukontrola réveil. Ubu amashengero barayemera kabaho ku mugaragaro igihe muri principe zabo bavuga ngo la religion c'est l'opium du peuple. Ntushobora gukontena Imana, ntushobora gukontena Yesu, ntushobora gukontrola igikorwa ciwe, ntushobora kugikontena, ntushobora gushika igikorwa c'Imana mu mufuko wawe mukijana huja hose. Kirakuruta, kiraturengeye. Turabakozi bisaha ya nyuma ariko hari n'abandi bakozi baje ku isaha ya mbere. Natwe tuzorengana abandi bakore. Ubwami bw'Imana buraturuta, ubwami bw'Imana burakuruta, igikorwa c'Imana kirakuruta. Ahagucisha hose mu gishingo cyo gutukana nawe ngo Mana wampemukiye, wibuke kari we yavuze ngo nta cyakugerageje atari cyo kwihanganira, ariko hamwe n'ivyo nzogira gute? Nzobacira icyanzo. Bantu b'Imana nitwo kwihenda, turi abana baciga kandi Imana izokwamara umwigisha. Yohana yarakekeranije uwo yabwiye abantu bakihana. Murashobora kumva iyo nivo? Murashobora kumva iyo nivo ya deception? Yohana aravuze ubutumwa bagira bamuca umutwe kubera kuvuga ubutumwa. Yashitse n'ibwami avuga ubutumwa, uravyumva akagore agakobwa kitambira kerekana ibihimba by'umubiri wako niko katumye aja kwicwa. Apana ngo yishwe n'igikorwa c'Imana, agakobwa gatamba umwami akabasedwi niko kavuze ngo umutwe wa Yohana kuri plato. Niyanapfuye ariko avuga ubutumwa canke ngo ari mu gikorwa c'Imana ukuri, ariko kandi uravyumva yaragiye kwicwa na hafi na kan. Ni gute Imana ya gloire itotabara umukozi wayo nk'uyo ikamuvana mu gakengege kangana gutyo? Yohana amaze iminsi yiteze Yesu, abona Yesu ntaje, acabwira abigishwa biwe ati genda mu mumbarize cousin, ni wewe ugomba kuzoza canke narihenze mvuga utari we? Twitegunda agiye kuza. Bantu b'Imana, Jean Baptiste yari umukozi w'Imana akomeye. Yesu yaravuze ngo mu bavyawe nabonkejwe n'amabere ntahungana na Yohana Baptiste. Yohana Baptiste yarafise amavuta ateye ubwoba, banamwita Eliya wa kabiri. Yari umuntu arurumba yaka, yari umuntu ajinzige, yari umuntu atambara impuzu nk'izabandi, yambara ibiti, akibera mu mashamba. Yari umuntu atakuri azi kujya, yari umuntu atavanga ukuri kwiwe, yari umupredikateur atagira uko angana. Ariko Yesu ntiyigeze amushingira intahe, ariko bamubwiye ngo yapfuye niho Yesu yavuze. Come on. Uhengere yapfuye ntiwigeze umushingira intahe akiri muzima. Mu rupfu rwiwe ntuje kumuvuga. Kuza ni wewe canke turindira uyundi? Yesu protokole ya Yohana Baptiste ishise urazi ico yakoze, ngo yadutumye ngo tukubaze ngo ni wewe canke hari uwundi. Sinzi ko Yesu yavuze ngo na Yohani n'umuntu yavangiwe. Yesu ntiyabishuye ngo none ari mege ndababona, ntiyaciye avuga ngo none wagira ngo hari undi wese jewe, none Yohana ngene yavangiwe, none Yohana si none nimwabonye. Yesu ntiyaciye atanga kuvuga ibintu gutyo, oya yaciye akora. Haleluya. Ibimuga birahaguruka, ibipfamatwi ebana birazibuka, impumyi zirabona, ibitangaza birakoreka. Abigishwa ba Yohana bariko bararaba. Yesu acarababwira ati genda muvuge ivyo mubonye n'ivyo mwumvise, hama mumumbwirire ngo ibipfamatwi birumva, impumyi zirabona, ibimuga birahaguruka.
murumva ko Yesu atarishura yego canke oya ko ari we ibikorwa birishuye hama kandi aca muha verse imwe mu maverse ya mbere abishe yo muri Bibiliya ati kandi nimwamushikira muri prison ahari mumubwire ngo hahirwa uwudatsitazwa n'ivyanje hahirwa uwudatsitara nta mukoreye igitangaza yari yiteze hahirwa uwudatsitara nakoze ibintu ko ndabishaka hahirwa uwudatsitara nta muhanuje canke ntakoze nk'uko wewe washaka hahirwa udatsitazwa na plan na action yanje hahirwa udatsitazwa n'ibikorwa byanje reka mvuge ijambo rinyuranye n'iryo haragowe mwanyumvise haragowe life center bako muranyumviriza neza aka kajambo ngenda kavuge paraporo y'ibintu bikurikira ngira mvuge mu mwanya uri imbere haragowe nimba hahirwa udatsitazwa bisobanura ngo haragowe dukoresha iyindi mvugo haragowe utsitazwa n'ivy'Imana ikora amen amen haragowe utsitazwa n'umugambi w'Imana haragowe utsitazwa n'ivy'Imana ikora utsitazwa n'ivyo abantu bakora utsitazwa n'ivyo wowe wakoze utari wibaza ko wokora ariko ugatsitazwa n'ico ukuboko kw'Imana kwakoze uri muri kategori y'abantu bagowe automatiquement uri munsi y'iyo cover amen amina Bwana sifiwe sana bisobanura iki Yesu yini uko yarabwiye Yohani Batista Yohani suko ugiye gupfa unzira sinda gutabare bisobanura uravyumva yuko kutagutabara bigutera gukekeranya ko jewe ndiho Yohana ibisagara wagiyemwo uvuga ngo nimutegura inzira y'uwuje ugiye kurangiza ubuzima unkekeranya wateye ibisagara kunyizera wateye abantu kunkurikira iyi saha niyo utanguye kwibaza qui je suis Yohana ikigeragezo uri kuracamwo nico kiguteye gukekeranya nature yanje erega Yohana mu yandi majambo erega bwa bundi ntiwanyizera naho wankoreye erega umuntu ashobora gukorera Imana atayizera erega umuntu ashobora gukurikira Imana atayizera erega urashobora kurakurikira Imana ariko utayizera ngo uyigirire confiance bikwiye yuko ikontrola situation zose z'ubuzima bwawe sinaniwe kugutabara inkota ya Herode la preuve ndatabaye abandi abigishwa bane bagende bakubwira ivyo nkora ariko ivyo nkora ku bandi we ntavyo ndagukoreye atari kibazo cy'ukudashobora ariko ari kibazo cy'ubushake bwanje ningene nemeye kuzosohoka munsi y'irizuba ko ari byo nashimye nta kindi ukwiye kuvuga Yohana atari kuvuga ngo amen kuko utayivuze so butsitajwe n'inzira zanje kandi wewe wahamagariwe gutegura inzira zanje yavuze ngo nimutegura inzira z'Uhoraho nibwo butumwa Yohana yavuga bamwita integuza muri Yesaya bavuga ngo udusozi ngo twigire tugufi ngo badukureho baterasi barabara sinzi ko murabona ruguru mwe ntimuhora muduga ariko twe ruguru iwacu igihe twaba tugira tuduge ruguru ibarabara barariharura bagakuraho utwatsi two mu nzira kugira ngo kakayira k'ikirundi tuzocamwo dushoboye kugashika ko bakahagira ugacona ko utwatsi tukiri dushasha bakuyeho bagategura inzira ni ukuvuga ngo Yohana n'umuntu yaje gutegura inzira z'Imana n'imikorere y'Imana mwisi ariko raba agiye kuva mwisi akekeranya za nzira yavugiye nico gituma abakristo b'Imana muri hano hantu atakwizera ntidushobora guhimbara Imana kandi Imana yacu ni mpwemu natwe tugomba kuba abantu b'impwemu
nk'uko nayo ari impwemu. Twinterpreta canke dusobanura ivy'impwemu dukoresheje ubwenge bw'impwemu. Mu bwami bw'Imana ubwenge bwawe n'ubushake bwanje nawe bifise uruhara ruto cane. Ubushake bwanje mu bwami bw'Imana bufise uruhara rumwe gusa rwo kumvira. Point. Point. Niho hantu Imana imkonta. Ibisigaye vyose byari gute, comment, how, comment, iki, hehe, iki. Ivyo jewe ntibindaba biraba Imana. Nico gituma inzira y'umusaraba ari ya grave cane. Ndarangije mvuga ngo agakiza kararyoshe cane. Haleluya. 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 Kandi inzira z'Imana zose ni nziza cane. Haleluya. Ubu gikora ibintu bikora neza cane. Amen. Mana ishimwe cane. Nimba wanyakiriye uvuga uti amina. Semeni amina kubwa. Igihe wabura umugabo wagiranye ikibazo n'Imana. Igihe wabura umwana wagiranye ikibazo n'Imana. Igihe bakurenganya wagiranye ikibazo n'Imana. Hari umuntu ndiko ndavugana nawe uyu munsi uri ngaha kubera gusa uri ngaha. Ariko warabaye coincé muri rya experience yashitse kandi ufitiye umuhari Imana nkuko Yohani Batista yari afitiye umuhari Imana. Nawe ndarangije ndakubwirira ijambo. Imana iheraba abandi rikira bahubuzi, abandi bashaje bubakanye bashikanye ku myaka 100 bariko barayiserebra, kubandi rikira kora ivyo itakoze kuri wewe, kugira ngo ikwibutse yuko si kibazo sukudashobora ariko ni kibazo c'ubushake bwayo, kandi ubushake bwayo we ntibukwiye kugutsitaza. Rero ndasenga kuri uyu munsi ngo Imana yanje ikumfashirize ube reconcilié n'Imana. Niwemere yuko ico cagushikiye Satani agikorerako kugira ngo aguteranye n'Imana yawe. Niwemere yuko aho waciye Satani ahafatirako kugira ngo agutware ryashaka wari ufise ry'Imana. Warizeye ko umugabo wawe azomenya Imana azokizwa, kuva umunsi watangiye kumusengera agukubita imitwe, agukubita amakofe menshi, yabaye mubi. Uravyumva hari ibintu twizerera, wizereye ko chantier yawe ihera, raba n'imvura yayononye, wabuze nayo gusakara, uruzugo nonekaye, uravyumva wakoze ibintu byose, bakikubwira ubutumwa bakubwiye ngo uhaye Imana ngo iciguha triple. Uyiha ayo wari kubakisha inzu yawe ukarengana ku irento, kuko wavyumvise nka business wagomba ko investir kugira ngo iciguha fois3. Ukigira gutya heza imyaka 5 ntiraguha na fois1. Uravyumva ahubwo inzu yawe igira ihenuke. Ngira ndakubwire ngo impamvu zawe zo gutanga zabaye mbi, nico gituma itanagwijije na fois3. Ahubwo urumuhirwe ko itagwijije, kuko iyo matematike wo kwamye uyigize yindi minsi yose uzotanga, hama ntutangisha umutima ukunda, ariko ugatanga nk'umuntu agiye ko investir ashize umutahe muri Brarudi canke ashize umutahe muri Leo. Rero Imana mu kugukiza ivyo ntiyagwijije ayo watanze, ahubwo yamenga yahombeye. Kugira ngo ureke kuraguza, kandi kugira ngo ureke gusenga amahera, usenga Imana. Nico gituma hari amashikanwa yawe mwama ameze nk'ayaturiwe. Imana yaradusezerane yuko hari ibikorwa byacu bizoturigwa. Hari ibikorwa byiza wakoze witeze iciza bitavuye mu iciza ngo byavuye mu ikibi, kuko hari ibikorwa Imana iturira. De papa yatubwiye ibintu bye expire, hari ibintu bitagira validité spirituelle. Rero sinzi cyaje cyose coba kiriko kiragutsitaza uyu munsi, ariko kandi ndarangije mvuga ikintu kimwe kizogufasha kudatsitazwa n'Imana. Kumenya neza udakekeranya ko Imana igukunda. Yohani Batista kumenya neza yuko Yesu agukunda, naho bagira bakubaga umutwe. Ivyo bizogutera kudatsitazwa na manque canke retard canke absence ya intervention yiwe mu vyiwawe. Amen. Turamaze igihe giheze canke c'imisi mike turiko turakora kuri ico kintu, tukiganira
tugicisha mu bantu batandukanye bo mu rushengero. Ndibaza yuko n'introduije gutya already hariho abantu baca bumva ibyo nshaka kuvuga. No ku munsi w'ejo twari turi kumwe n'abakozi bose bo mu ishengero dusangirira hamwe, abakozi bashika hafi 200 twari turi kumwe dusangirira hamwe. Kimwe mu bintu twaganiriye ni kimwe muri ibi uyu munsi nshaka kubashitsako kijanye na evolution ya kino gikorwa ca Life Center canke kijanye no kwaguka kwa kino gikorwa ca Life Center, kuko ni kimwe mu byo twizera, ni kimwe mu byo twemera. Kubazi vision ya eglise, kubazi ico twizera, turizera ko Imana yaduhamagaye tugakizwa, tukaba muri famille ya Life Center, tukaba mu ishengero, tukaregwa, tugakura. Hama twamara gukura tukagira gute? Tugasohogwa, tukagenda ku impacta abandi bantu cyane, tukaja ku impacta ibindi bibanza. Rero haraheze iminsi mike, hafi indwi zibiri, twaragize rencontre na Apotre Apollinaire na madamu wiwe na jewe na madamu wanje. Baratubwira ko badukeneye, bafise ikintu kimaze iminsi kidudubiza muri bo, bamaranye igihe c'amezi atari make guhera mu mwaka uheze. Imana iriko iravugana nabo ku buzima bw'igikorwa c'Imana. Turicara turapartaja kuri ico kintu Imana yashize mu mutima wabo, turapartaja kuri iyo shift canke kuri iyo move canke kuri urwo ruzi rw'Imana mu buzima bwabo. Turakiganira ko kandi tumaze kwiganira ko twaragize ama échange afatiye kuri iyo decision nshasha iri mu buzima bwabo, ariko kandi itari kure cane canke itari na kure y'ivyo twemera, kuko irafitaniye isano n'ibimaze kuba hano muri iri shengero ryacu ya Life Center. Igihe yatubwira iyo information twarahisemo canke turadesida hamwe, maze kumva importance y'iyo information, importance y'iyo decision y'igikorwa c'Imana uko kigiye kwaguka. Twarahisemo kubiganira na eglise, kubivugana n'ishengero ry'Imana, kuko mudakwiye kutamenya ibiriko biripasa muri famille yacu, kuko namwe bibaraba, kuko mufeza partie y'iyi famille ya Life Center. Naho mutayirongoye, twe tuyirongoye, ariko kandi dufise devoir yo kubenforma no kubakomunika ivy'Imana iriko irakora hagati yacu. Mu nyuma tumaze guheza kuri ico kintu, twagiye tubiganira, twarabiganira n'abantu atari bake. Twarabiganira ubwa mbere muri team yacu y'abapasteur, turabiganira hagati, turabiganira n'abagabo muri eglise bari muri departement y'abagabo, turabiganira ko ejo rero twarabiganiririye abakozi bose bo muri eglise muri rusangi bagize kino gikorwa, mu ntumbero yo kumva ico ciyumviro no kumva uwo mutima. Hama kandi inyuma yo kuvyumva no kuvyakira, kumenya twege nka Life Center ico tugiye kubikorera mu ntumbero yo gushigikira canke yo gukorera canke yo kwagura ubwami bw'Imana. Rero ko Apollinaire ari ngaha, twaravuze turavuga tuti ni vyiza ko tubikomunika eglise bimenye, ntimuvyumve uko utariko canke muvyumvire hanze. Kandi si ivyo gusa, turanadesida tuti reka tubivuge hakiri kare, kuko ari umugambi uzoshitswa mu mezi make ari imbere. Si umugambi ugiye kuba ejo mu gatondo canke muri uku kwezi kw'indwi. Turacafise kindi gihe kitari kinini cane ariko atari gito osi, kugira ngo twitegurire hamwe nka eglise, kandi iki kintu Imana yashize mu mutima wabo tuciye approprier nk'icacu canke tukigiremo uruhara nk'icacu nk'ishengero. Rero ko ari ngaha, Fiston nsubiza microphone yanje, iri ngaha deja, kugira ngo duhe umwanya Apollinaire yo ko exposa kuri iyi vision. Hama de papa aza gukompleta gato par rapport y'ivyo, hama agenda aza kurangiza. Abihuta canka abatarabo ngaha murashobora kugenda, nta problem, ariko ko ndabazi ntaho muja. Hama turaza kurangiriza hamwe dusengera hamwe, kuko message navuze namwe ni yanyu. Imana ibahezagire.
Hallelujah. Nagira ndabasabe mu buryo bw'umwihariko dukomera amashi iri jambo rirakomeye cyane. Hari igihe gukoma amashi umuntu ahejeje kwigisha biba umugenzo, ariko sinifuza ko ayo mashi akomwa kubw'umugenzo, kubera ko Imana ivuganye natwe ibintu bikomeye, atari kubijanye gusa n'ingene tugira turangize iyi message dusenga, ariko kubijanye n'umwifato w'umukristo wese, na cyane cyane abantu mugize uyu muryango. Iri jambo rirakomeye cyane. Hallelujah. Nkuko pastor avuze, tumaze igihe tuyaga muri corps pastoral, umugwi wacu urongoye iri shengero, ku gikorwa kijanye no kwaguka kw'iyi vision canke iyerekwa Imana yaduhaye imyaka myinshi n'imbere yuko dutangura iki gikorwa cyo ngaha. Ariko kandi iyo vision niyo iri shengero ririko riragendamwo, ritembamwo nk'uruzi, ariko kandi ni vision ireponda canke yitaba umuhamagaro ukomeye cyane uturuta twese, umuhamagaro w'ubwami bw'Imana. Tumaze imyaka itari mike tukivugana, tukagisengera, hanyuma niho kuva mu mwaka uheze Imana yatanguye kumbwira ko hageze ko nja gutangura ikindi gikorwa mu mutima wo kwagura iyerekwa Imana yaduhaye kuva kera. Kuva mu mpera y'umwaka uheze nakira iyo message, nibaza ko natanguye reaction yanje ya mbere yabaye nk'iya Yona. Kubera ko Yona Imana yaje imusanga muri confort, kandi yaje imusanga mu bintu we yibaza ko ari uko nyene Imana yategeza kuba ivyibaza. Ariko kandi mfise grâce n'abo dukorana yo gushobozwa kutemera kuba nka Yona, kugira uwo mutima worohera ico Imana biriko irakomunika n'ubuzima bwacu. Nkuko pastor avuze, tumaze igihe rero tubiganirako, dupartaja ikijanye n'ico gikorwa Imana iriko irampamagarira n'umuryango wanje. Tugira umwanya wo kubivuganako, Imana ikadusubiza ku cyo yavuganye natwe. Imana ikatwibutsa ko ubuzima bwacu tutigenga, ariyo yaduhamagaye, kandi turongora uko ishaka, idukoresha uko yo yivyumva, kandi igira ivyo ihinduye mu buzima bwacu nk'uko yo ibishaka. Niho rero izo ntambuko zose tumaze gucamwo, ingene tubikomunika gushika uyu munsi muri iki gitondo. Hallelujah. Ibikorwa nsanzwe nkora ngaha narabiteguye neza, kandi n'ubu turiko turabitegura, nta mpungenge zirimo, na cyane cyane bijanye na worship team. Nsanzwe mu buzima bwanje uko Imana yampamagaye, ivyo mba ndiko ndakora, mba ndiko ndaforma abandi bashobora kubikora nk'uko ndabikora, ariko kandi bashobora kubikora neza kurusha uko ndabikora. Niwo mutima w'umurongozi wese. Muri make rero
nta discours ndende uyu munsi hari ku bijyanye n'ivyo. Imana yamaze kuvugana natwe kuva mu gitondo, abari ngaha mu masengesho ya saa moya na nusu, abakozi b'iri shengero, umutima twagiyemo gusenga kuva abaturongoye 8h30 gushika n'iri jambo. Kuri iri jambo twumvise, ubwanje ndiko ndatangara. Muri make umutima nuwo, nkuko pastor avuze, turacari ngaha amezi makenya. Ndiko ndasengera iki kintu kuko usanga binakenewe kumenya ngo ico gihe gisigaye n'iki, n'igihe gikwiye bivanye n'umutima w'Imana, kandi bivanye n'ingene ibintu bitegerezwa gukorwa neza. Ibintu ntibimenyerewe ariko birimo umugisha udasanzwe. Ndizera ko muvyumva mu mitima yanyu. Ndangiza kubwanje, kwezi kwa 10 kuri prophétique kubijanye na hano. Kwezi kwa 10 kuri prophétique kubijanye n'igikorwa Imana yadushoboje gutangura hano. Nibaza ko imbere yacu hari ayo mezi gushika mu kwezi kwa 10. Nibaza ko muri urwo rugendo hari ibintu bizoba vraiment bimaze gutegurwa ku buryo uwo mugambi uja gutangurwa. Turabakunda, turabubaha, kandi mubandanye kumvira Imana mu buzima bwanyu. Mubandanye kwitega ko Imana ishobora kuza ikagusanga mu vyurimo, ikaguha ikindi ciyumviro kumbure kinyuranye n'ico warusanganywe. Imana ibandanye rero ituganirize, itwagure kubw'inyungu z'ubwami bwayo. Amen. Murakoze. Askofu. Gira tubwire ko madame yagutelefone. Bon, murazi ko jewe ndiko ndaguruka, ndiko ndaja muri hahandi mbe murayakusanya muyabika neza cyane kuko harageze. Reka mvuge nk'umuntu afise amaraso y'igikongomani Claire. Apotre Apollinaire yabivuze neza, ariko agiye gutangura ikindi gikorwa. Nabivuze neza? Agiye gutangura irindi shengero. Sasa muce munsororera. Nitwasohoka mushira amashikano muri ico giseke kugira ngo nywe amazi. Amen. Ni vyiza, Imana imumugisha hamwe na madame n'abandi hagati yacu. Ariko ico nshaka kuvuga nuko apana mu gihugu w'icihe, ahanyene mu Burundi. Urakoze cyane tuti yanje. Nagiye hanze ariko ningahanyene mu gihugu cy'u Burundi, kandi mu gisagara cy'u Burundi. Baza yuko uko bizogenda muzobimenya ko yabivuze yuko gushika muri October aracari ngaha. Mwavyumvise? Reka mvuge ikintu kiri ku mutima wanje. Watanguje kino gikorwa n'ugiye gutangura igikorwa Apotre Apollinaire agiye gutanguza wenyene, ari control ibintu vyose. Pastor Marc yabivuze neza. Haragowe umuntu agize gute atitazwa n'ivyiki n'ivy'Imana. Sasa unuje mu kibanza cyo kwiyumvira bizogenda gute canke bigiye kumera gute. Ariko inyishu n'ijya ndirimbo naririmbye navuze ngo sinzi uko agira gute abigenza, sinzi uko abigira gute abikora, ariko ico nzi ni kimwe yuko Yesu agira gute. Murakoze. Yesu abaho umugisha.
amen. Numva information mwayumvise akongera ndabahe impanuro par rapport y'iki ciyumviro canke y'iyi decision. Apollinaire je tumaze imyaka twarayiheruye ejo bundi, tumaze imyaka 28 dukorana 28 ans. 28 ans uyifashe ukayikuramwo iyo mfise, afise anduta umwaka umwe, afise 46, je nzokwiza 45. Muri iyo 28 ans twabanye mu bintu byinshi, igihugu cyose cy'u Burundi twarakizungurutse hamwe, twarakivuzemo ubutumwa, aka karere ibihugu twarakinjiyemo, twarakoreye Imana muri iyo myaka yose. Hari ibintu byinshi navuga nti turavukana, n'amakosa mwamwe twakoze twayakoreye hamwe, hageze no kuyihana twayihaniye hamwe. Sivyo? Rero ico no babwira nuko ntavuye mu gakiza, ntagiye kuba umunyavyaha, ntagiye kunywa ibiyeri canke rutuku, agiye gukorera Imana. Yesu ashimwe cyane. Amen. Kandi eglise agiye gutangura si life center, ariko mwe murabizi ko Yesu atavuze ko azokubaka life center mw'isi. Hari no watwibukije ejo aya mazina yacu mwijuru ntazwi canke arazwi, kuko muri Apocalypse umumarayika yaragiye kubisagararaja ku mashengero, ariko ikizwi n'umubiri wa Kristo. Amen. Rero turashaka kugira ngo iyi information Satani arashobora gushaka kubikorera ko akazana ivyiwe, ariko turabizigiye, nico gituma twabibabwiye kugira ngo aho muzokumva bavuga ibyabaye muri life center muze mivuga ko vyabaye mwebwe neza. Yesu ashimwe cyane. Hama umunsi bazoja gutangura tubaherekeze, tubashigikire mu mafaranga, tubaherekeze nk'abagiye gutangura, ntibatangure mu busa nk'uko tutahari. Amen. Ejo narabwiye abantu nti vraiment ntivyo nadushavuza, kuko nimba ari umuntu wa mbere vyoshavuza cyane yoba jewe kubarusha mwese, kubera Jede papa giragende Floride, aranitegure kuja gutangura life center muri Florida. Nari narabasezeraniye ko ari je nzorongora indirimbo murajya amavuta yiyo. Urero aya mezi asigaye Apollinaire ategeza kunyigisha kuvuza saxo, ukura vyumva. Ariko kandi bifatiye ku byo twaganiriye, ndashaka kubibutsa yuko twebwe ntituri abantu b'ama organisation canke amashengero dukorera. Twe turi abantu b'ubwami bw'Imana. Kandi chef avuze nk'abasirikare tuvuga ngo à vos ordres commanda. Uravyumva? Ntitudiskuta n'Imana, ntituza n'ibindi. Abatameze nka mwebwe mutagiriwe umwanya wo kubaza ibibazo, ko mwari kubaza byinshi, ndabizi ko birabira ngaha muri mwebwe. Bari kubaza none abaririmbyi bizogenda gute, none bizogera gute, ariko babahumurije ibintu byose bizoba neza. Ariko kandi ndashaka kugira ngo muri uwo mutima nyene twitegura ko bazogenda, ari kibazo ufise urashobora kuja kukibabaza ukavugana nawe cyangwa ukakimbaza nanje, ariko kandi ndagomba tuze tubahezagire, tubaherekeze neza. Uravyumva? Ntiduhagaritse kuvukana kuko batanguye iyindi eglise, ntiduhagaritse gukorana kubera batanguye ikindi gikorwa, oya, nta kibazo. Uravyumva? Ibyo byose ariko kiri important ko bagiye gutangura ubwami bw'Imana ahandi hantu mu gisagara ca Bujumbura. Muzomenya nibanatangura tuzosaba abakristo baba muri utwo duce baje gusengerayo, nta problem. Muvide iki kibanza gatoya haza abandi bashasha. Yesu ashimwe cyane. Rero nk'abantu b'Imana tugomba kunezererwa saison nshasha Imana itwinjijemo. Yesu ashimwe cyane. Ni bande bibuka message ya saison twigeze kwiga ngaha? Baduza amaboko abibuka message ya saison twigeze kwiga. Haleluya. Saison ntushobora kuyihagarika wewe, ntiwovuga ngo ndankici ngo rihagarare, ujyanka ucugenda aho neje irikiragwa muce, ariko saison we ntushobora kuyihagarika. Haleluya.
rero ndashaka turangiza duhaguruke dusenga Imana duhagaze kuri message twumvise. Nibi byose bifeza partie ya message twumvise. Haleluya, aho Imana izanye icimviro cayo, aho Imana ivuze ibinyuranywe kumbure n'ivyo ushaka, ivy'Imana ari byo vyiza kandi ari byo bibereye. Yesu ashimwe cyane. Muhagurutse umuntu wese yicaye, n'ugira arabe kubera iyo information ahaguruke, nta problem. Muhagurutse. Haleluya. N'abashitsi bacu Imana ibahezagire bagire neza. Reka nsaba ishengero ryose dufatanya amaboko yacu, tugiye gusengera hamwe kugira ngo dusabe. Haleluya, Imana igushoboze igihe cyose mu buzima bwawe hari ibintu bisa n'ivyagutsitaje, bisa n'ivyagukomerekeje, ukibaza ko Imana iguhemukiye. Ndagomba dusenge duhagaze kuri ico kintu kandi dushimira Imana aho tugejeje, dushimira Imana kuri iyi saison. Tuzogera igihe cyo gusengera Apolline hagenda no kubahezagira no kubaha umugisha. Kandi ndabibutse yuko iyi eglise azoba ari eglise ya gatatu ivuye muri Life Center. Mu minsi yahera twaragiye gusengera umupastori umwe mu baririmbyi yatanguye eglise mu Carama yitwa 3 in 1. Twaragiye turabahezagira mu Carama. Muribuka eglise yitwa Beginnings yakorera muri Asiatique yavuye ngaha muri eglise Pasteur Aimable, nabo twaragiye turabahezagira baratangura. Ntidushobora kuhonia umuhamagaro wacu en tant qu'église, kandi ivyo tuvyara byose ntibigomba kwitwa Life Center. Imana ishobora gushira vision umuntu kamuha izina, kuko kenshi izina rifatanye na vision. Nkuko hari umwana wungaha azogenda akavyara Life Center, rero twebwe ntituvyara Life Center gusa, n'ayandi mazina tuzoyavyara. Nawe w'Imana ikavugana nawe bikaguhamagara, uzoze tuzokurungika kandi tuzoguhezagira, kuko ikiri important ubwami bw'Imana ko bwaguka, apana ko Life Center yaguka. Amen, amen. Yesu ashimwe cyane. Fata ukuboko rero kuwo muhagararanye, tugiye gusenga Imana kugira ngo ico gikomere cyo gukomerezwa n'Imana canka humva ko Imana yaguhemukiye bikagutera kudendebukirwa, ugahagarika gukorera Imana, ukava mu gikorwa c'Imana, ugahagarika ivyo wakora byose canke ukumva ntukiryoherewe Imana. Ndagomba kugusengera kuri uyu munsi muri kino gitondo ngo Imana igukize. Mwakoze kwihangana naho tutacerewe cyane, ariko ndabona abaganduka n'abaja guca ku mazi birukanka cyane. Turabizi ko muci hari imanza nyinshi, ariko Imana ibahezagire. Namwe mwese mwashoboye kwihangana, tugiye gusenga Imana. Mwami Yesu, turaguhaye icubahiro muri kino gitondo ciza. Ingoma yawe nihangame ibihe byose, izina ryawe rishigwe hejuru Mana ibihe byose. Izina ryawe ryubahwe Mana yo mu ijuru mu mitima y'abantu bawe, kuko Mana twigishwa na wowe kujana nawe, tugendera mu ruzi rwawe nk'uko turongora, nk'uko dutwara. Mana ijambo ryawe rivuga nk'uko atawumenya aho umuyaga uva n'aho uja, ariko tukabona ibikorwa vyawo. Nguko niko muhemu ari, niko wabariye Nikodemo ariko arakubaza kubijanye na muhemu. Ndagushimira muhemu yera yuko ibikorwa vyawe biraturuta kandi biraturengeye, kandi bijana ubuzima bwacu aho tutazi, kuko wewe ari wewe twahisemo kugira umwami n'umukiza w'ubuzima bwacu. Iri jambo kuri umwami wacu risobanura ngo ni wowe utegeka, ariko si twebwe dutegeka, ariko ni wowe utegeka ishengero ryawe, ni wowe utegeka abana bawe, ni wowe utegeka abakozi bawe. Nico gituma Mana kuri uyu munsi Mana tuje gukubita isarudi imbere yawe, imbere y'ukwera kwawe no kugororoka kwawe, kugira Mana ngo twakire Mana, kandi twemere ico cose Mana co mu buzima bwacu utakoze uko twaciyumvira. Ya maparcelle naho nyora mutampaye nabigushimiye Mana, kuko utabikoze uko navyimvira kijya gihe, kuko imyaka uyu munsi iranyereka ko nihenze, kandi imyaka iranyereka ko nari mu bwana. Ndagushima yuko utishuye amasengesho y'ubwana, kuko amasengesho y'ubwana ataca amarira ubwami bw'Imana. Ndasenga Mana kuri uyu munsi muri kino gitondo, nsengera ishengero ryose, nsengera uwo wese ari muri kino kibanza. Umunsi umwe yizereye ibintu, umunsi umwe yiteze ikintu, umunsi umwe yibajije ko hari ico uza gukora, umunsi umwe hari ico yasavye ngo umukorere ariko kitabaye. Guhera uwo munsi camubereye intandaro yo gukomereka no kubabazwa nawe, kandi Satani yaciye abifatirako amuzanira intege nke, agenda adendebukirwa, agenda agabanukirwa, agenda yononekara mu mutima, bifatiye nuko wewe Mana utahuje nawe. Ariko ijambo ryawe riratubwira Mana ngo hahirwa uwudatsitazwa n'ivyanje. Ndasengeye Mana uwo muntu wese ari hano hantu
yumva umenga hari ahantu wamuhemukiye, ndasenga Mana ngo abe reconcilié na wewe. Ndasenze ngo umutima wibukire Mana, kubera ubugombe bwawe ari bwiza, n'igihe tutabutahura, n'igihe tutabwumva, n'igihe bitatworoheye kubwakira, ariko igihe cyose ubugombe bwawe ni bwiza kurusha ubwacu. Mana, ndasengeye ishengero ryacu Mana, ndasengeye ishengero muri rusange n'abashitsi batugendereye, kugira Mana ngo babe abana biteguriye kandi bafise imitima yiteguriye kwakira ico wowe ushaka igihe gitandukanye n'ico dusanzwe dushaka. Mana, ndagushimira kuko wowe uri mwiza. Ndagushimira Mana yo mu ijuru no kuri iyi decision nshasha Mana wakomenetse umutima wa Apollinaire na famiye yiwe. Turabigushimiye Mana, turagushimiye imyiteguro n'ibiri imbere byose bijaye no gushitsa ico gikorwa. Mana, turasenga kugira ngo uduhe ubuntu. Ndakweretse Mana no wowe yumva ari hano akumva umenga arababaye canke biramuremereye, biramunaniye kwakira, nawe ndamusenge Mana ngo grâce yawe, ubuntu bwawe bumubeko kandi bumushoboze, kuko Mana tudafise urugezo rumwe gukwakira ibintu. Ariko ndasengeye abo bose Mana bafise imitima yoroshe, canke abo bose Mana boba bakimeze nk'abakiri bato batasobanukirwa vyinshi Mana mwibanga ryo kugukorera, nabo ndabasengeye mu izina rya Yesu Kristo Mana, kuko tuzi neza yuko watanguye igikorwa ari wakirangiza. Ndasengeye Mana umuntu wese ari hano hantu kugira ngo umuhe amahoro, umuhe umunezero Mana, kwiherezo Mana tugushimira igikorwa cawe ciza, tubisavye mu izina ryawe Yesu Kristo. Abantu b'Imana bavuge ngo amen. Shengero ryose rivuge ngo amen. Imana ibahezagire, ibagirire neza, ibakomeze.